Karena na watée tinggai sithon teuk menjelang pelaksanaan PON. Karena ipeugah pembukaan PON tanggai 9 September 2024 bertepatan dengan Hari Olahraga Nasional. Tetapi sampai uroe nyoe, meusaboh fasilitas gohlom na nyang dibangun. Nyan ban, meunyoe kon jeuneuk peumalée Aceh, peue cit. Man pakon lagée nyoe keujadian? Karena pakon lagée nyoe keujadian? Peumimpin nyang na di Aceh uroe nyoe hana jipike dan hana bertanggung jawab terhadap urusan nyang harus jih bertanggung jawab. Bang, lôn deungoe Aceh jeuet keu tuan rumah PON 2024 bersama Sumatera Utara. Tapi pakon sampai jinoe stadion ngon fasilitas laén meusaboh pih gohlom na nyang dibangun? Kiban meunurot droeneuh, Bang? Hai peue kiban droe? Hai nyoe kon alamat dineuk peumalée Aceh? Ha? Kiban han malée Aceh? Na teuingat neuh watée peulaksanaan Pora di Pidie uroe nyan? Uroe peumbukaan Pora, stadion mantong dicor tiang, mantong diikat bata. Pora ibuka aju, pakai tenda buka Pora. Meunan cit fasilitas laén. Pokok jih nyang tadeungoe masalah saja-saja watée Pora uroe nyan. Nyoe meunan cit untuk watée peulaksanaan PON di Aceh. Macam teuk masalah. Stadion watée peumbukaan mungken gohlom gét lheueh. Jalan jak stadion mantong becek. Ha? Meunan cit na gor, gor kadang gohlom lheueh bubông. Adak na wisma atlet, wisma atlet gohlom teudong. Ha? Na reuncana meujak peuék atlet dari seluruh Indonesia bak rumoh sikula kadang. Lagée Pora di Pidie uroe nyan. Man ka nyoe neuk peumalée Aceh, meunyoe nyan keujadian. Trok atlet dari luwa, ipeugah video, ipeuék bak TikTok. Baru kali ini ikut PON, nginapnya di sekolahan. Man kan nyan kan tok neuk peumalée Aceh meunyoe nyan keujadian. Hai pakon lôn peugah meunan, karena watée tinggai sithon teuk menjelang pelaksanaan PON. Karena ipeugah pembukaan PON tanggai 9 September 2024 bertepatan dengan Hari Olahraga Nasional. Tetapi sampai uroe nyoe, meusaboh fasilitas gohlom na nyang dibangun. Jangankan stadion utama, jalan-jalan atau akses untuk tempat venue-venue PON nyan, meusaboh gohlom na sentuhan. Nyan ban, meunyoe kon jeuneuk peumalée Aceh, peue cit. Man pakon lagée nyoe keujadian? Karena pakon lagée nyoe keujadian? Peumimpin nyang na di Aceh uroe nyoe hana jipike dan hana bertanggung jawab terhadap urusan nyang harus jih bertanggung jawab. Termasuk persoalan PON nyoe. Lagée PJ Gubernur, ka lheueh ipeugét SK panitia PON ka lheueh dih. Tetapi lobi-lobi hana ilakukan. Adak meudeh kon jipeuingat pemerintah pusat, karena jih awak pusat. Tolong segera dibangun fasilitas PON yang ada di Aceh. Jangan permalukan kami masyarakat Aceh. Ha? Hai nyang PJ Gubernur, si awak luwa Aceh mungken hana that boh pikeran. Adak meudeh DPRA kan beuna su. DPRA kan bèk im droe. Nyoe nyang leubeh parah lom, i geutanyoe na DPR RI lhèe blaih droe, na DPD RI peuet droe, yang mereka merupakan mitra langsung daripada pemerintah pusat. Kan meudeh peugah bak Presiden Jokowi, bak Menpora, bak Menteri PUPR, tolong segera dibangun fasilitas untuk PON di Aceh. Ha, jangan permalukan Aceh. Kenapa di daerah-daerah lain 3 tahun sebelum pembukaan PON sudah dimulai bangun venue? Kenapa di Aceh tidak? Nyoe di awak DPR RI, DPD RI asal Aceh nyan seungab beuroi. Alah pui pisai di nan.